Imani unaruhusiwa, lakini mazoea ni mwiko. Jifunze au epuka sana kumzoea mkeo. Hiyo itakusaidia kumwona mpya kila siku. Kweli huko nikuta na mwanaume mwingine na usemi chochote kweli? Lakini hana hisia zozote zile kuhusu mimi. Hajali chochote juu yangu. Kila usiku namaliza na maswali bila majibu. Sauti yako bado inacheza kama wimbo.